3 de la tarde, 12 minutos, vamos como es costumbre, el informe solicitado por nuestros oyentes y esperado también de la agencia Noticias RPTV. Buenas tardes, bienvenido, lo oímos. Panorama Nacional, Noticias RPTV, dirige Daniel Muñoz. Hola, ¿qué tal? Soy Liz Castellón y me complace acompañarlos durante el Panorama Nacional para este jueves 19 de agosto. Comenzamos. La Comisión de Seguimiento a la Ley de Víctimas presentaron el informe de seguimiento y monitoreo a la Ley de Víctimas y Restitución de Tierras. Edgar Ramírez con el informe. En Colombia, la Ley de Víctimas y Restitución de Tierras sigue teniendo obstáculos. Así lo denunció la Comisión de Seguimiento a esta ley que supervisan los órganos de control del país. Como lo resaltó el Contralor General de la República, Carlos Felipe Córdoba. Los 135.5 billones de pesos destinados por el Gobierno Nacional desde el año 2012 pues van a ser insuficientes. Dinero que se quedaría corto. Por eso el Contralor de la República indica que el monto se tiene casi que triplicar. De aquí a que a 2031 pues va a ser requerido la suma de 328.3 billones de pesos. Según la Contraloría General, los 135.5 billones de pesos han sido insuficientes para atender a las víctimas del conflicto armado porque hoy ya supera los 9 millones de personas. Indemnizaciones administrativas y colectivas se tendrán que destinar alrededor de unos 65 billones de pesos, en vivienda 51 billones, en alimentación 27 billones de pesos y retornos y reubicación 15 billones. Un desalentador panorama para esta población que ni siquiera en materia de vivienda ha tenido un gran avance. Que entre 2012 y 2021 se alcanzó a 107.585 subsidios asignados. Y la población pendiente de atención calculada al cierre de 2020 era más de 1 millón de hogares víctimas. Por su parte, el defensor del pueblo, Carlos Camargo, también le hizo un llamado a toda la sociedad. No solo las entidades del Estado, sino la sociedad en general vuelquen sus ojos en el impacto que tiene el conflicto armado sobre los colombianos y la obligación del Estado de reparar integralmente con medidas materiales y simbólicas a todas las víctimas como base para la construcción de una convivencia pacífica, sólida y perdurable. Por último, la Contraloría General, la Procuraduría y la Defensoría del Pueblo indicaron que la Ley de Víctimas, al paso que va, terminaría de indemnizar a los afectados en por lo menos 60 años.